Umurikio munene w'ikiama kia Jubilee kurwase kaunti ya Nyamira Muskeredia Muratona nigo aburirie abagusi ekero kyobochori nerebuya kubachora abarai abasubati boigo ase birugu ao ya gisiasa anene kurwase orogongo uruiga rwagusi abagusi baitu mbabwate attendance yo gutarigereria abarai abasubati gusiye itengi masyaika Kisii County na Nyamira County. Igondete gusora abantu baitu ba Paminto. Abarai abasubati, they have done wonders. When we look at them, asichi county chiri toro chibairu burahi, etoro chikaunti chiri chimesete, chikaunti chibwata magenderero, egisambe kia ejirani yaite korogo Honorable Gladys Wanga, okolire gasi abasacha batali gocha gukona. So I want to urge all of people to come together and give us leadership. Let them try us. Ikiagira basacha basi. Kukwana ekero kemeyega ao ya matanga ase kenyero kya gesima na boigo ekenyero Kenya sore kegotoka egwodi yerigoma ebunge ya Kitutu Masaba nigo mwanasiasa Thomson Momanyi orumete erianza sobunge bwa Kitutu Masaba nigo aorokia ogutagokiwa kwaye enchira chibesa chechipasari chikubagwa ebunge egyo Nara itananire ki university chinyinge na umirane na banafunzi bagosomororo na bagonyakondera ngaki pasali bakunyora na bukira asike wangegeke kera bagokombea ni miaka ya ujimageka igo concern yiyo nabo yagerire na nyebwatirologia so wimesana andi ntoranyora na sababu kia kogera abanafunzi aba bakogera bakonyako irani bujinsiri bagabagukini egekogera kero mwaka abanafunzi ngosoka bali na kero mwaka abande ngosoa bali igo na bebwikaine n'ekibese kya mentiru bone igo babona tabanya kibese nyinge kubwe myaka ya nyuma sababu te yisaine eragere banyendera ne kudirumbuke go kinse neta kere kibese gikwanza gikoreru auditing yisaine tumanye ne kibese kingo kire abanafunzi bali babonera te konyora kose gikare gosoa gukiase mevuke ndeme ngao Kurase uburai bwe kaunti ya Nyamira nigo umugavana Nyaribo amochiwe asuburai ubube na boigo omo MCA uriawe wodi ya Gesima ase ogotaba aroro kwa magenderero ase wodi eyiga wodi ya Gesima chiparanchi chipara chia salikire gochire metaro megoko yoka na ne bigite gweta inega asie bwena de gokorwa no yo chore tu mo MCA Gesima wodi uyusi niwo kolega sibon egento gya kabere chindoje cyarorekana ko bachinchafu ebitacho abantu bagenda bagucha machare tintirali chito chire word ne nyagitari chiro chiriye account government bende kuro mariyo tayo nore ne kibana ndo cyuka chiyo goko enda kwalire watu genda uguri umugavana itu etuki around erasimenyegera kuna into abantu bagesima egwatonerete mundu toto etikero gono eneke nonye negi ukwagusa patie round hii yanda itakuwa denga tuko ngangari tuko macho nyumbani lazima utaenda kwa sababu umeshindwa na uongozi chingaki echecho nigo umwanasiasa Lydia Muratona oyobwate obote asobwe MCA bwa Gesima asabire omugusi wenzi koba maiga yaye omoskema tiangi asiganga yaye yoburai obanene wenze naboigo ubasegetire abasae kubwata ibibande eryo kweroberia bwikiranu bosyo bwobochori obwo for the longest time abasae mboigo kamaiso bakaroranga kweli abagaka abo batwikaransire muno I urge you toru Twitter, toru X Space, toru Instagram, toru TikTok, tuminyoke bakasi chief tubwate bibande elinde tunyale kwero mwana minto state house. Kero tubwate bibande, that is a very serious weapon. That is the only weapon that we can use to ire mwana minto state house. Hingo reporter getembe kurwase kinyore kiga Kenya sore ekyo kegotoka imeye wodi yerigoma ebunge ya Kitutu Masaba e county ya Nyamira Njefatgad Gisemba